يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، bann frer, ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pou aprann ansam konsernan deskripsion fizik di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout ki aprann konsernan kouma nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ete, li tre inportan, bazan lor plizier bann pwin. Parmi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki finn rev mwa, sertennman li finn rev mwa, parski Shaytan napa pran mo form. Alor, sa hadis la, nou bizin konpran li kouma bizin. Se pa ninport kisannla ki ou trouve dan ou rev e li prezant li kom Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor ou krwar ki li Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pou ki enn dimoun li rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kone ki pena okenn dwa spesifik, pena okenn namaz spesifik, pena nanye spesifik ki bizin fer. Sa se enn faver ki Allah Rabbul Alamin li fer lor selwi ki oule. E kone ki rev Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa vinn sanz okenn lalwa. Enn dimoun si inn rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li fer enn kiksoz ki pa form parti dan sharia, kone ki li pa gagn drwa pratik sa. Bazan lor so rev, parski Allah Rabbul Alamin, li dir, "اليوم أكملت لكم دينكم." Azordi, mo finn konplet pou zot, zot din. Alor, din al-Islam, li deza konplete. Pena okenn rev, okenn dimoun ki pou vinn sanz nanye dan sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me anmemtan, enn dimoun kan li finn rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bizin trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan form ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ete. Alor, akoz sa ki inportan pou nou kone kouma nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ete. E bann sahaba ridwanullah alayhim finn raport sa bann detay la a nou, afin ki dan sertenn kiksoz ki nou kapav imit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin fer zefor nou imit li. Dan sertenn kiksoz ki nou kapav imit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou fer zefor nou imit li. Get par exanp, ena boukou bann dimoun, malgre ki so figir pa parey kouma tel akter oubien tel footballer oubien tel aktris, me kan li kontan sa personn la, li rod imit li. Li rod imit li. Alor, kan li rod imit li, savedir dan sertenn kiksoz ki li kapav imite, li imite. Alor, koumsa mem, nou ki finn gagn lord avek Allah Rabbul Alamin pou nou pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom nou model pou nou imite. Alor, dan tou kiksoz ki nou kapav imit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor nou fer zefor, kan nou aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti koumsa, nou osi nou fer zefor, nou vinn, nou fer parey kouma li. Alor, Allah Rabbul Alamin, pena dout ki dimoun ki li finn pli onore lor sa later la, se le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li onor li par swazir li kom le meyer, pa zis depi bann profet, depi bann dimoun, me depi tou kreatir ki kapav existe. Allah Rabbul Alamin, li finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa kalite onore la ki li'nn konsider li kom meyer kreatir. E Allah Rabbul Alamin finn onor li par donn li enn fizik, enn lekor fizik ki diferan de tou bann dimoun, ki so lekor mem, li enn, oubien so laparans mem, li enn laparans ki kan ou get li, ou fini kone ki li pa enn manter ki finn vinn pou invant kiksoz lor Allah, me so figir mem ti fini prezant kom enn bon figir ki bann sahaba, avan zot rant dan Lislam, kan zot trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mem, alor zot fini kone ki li pa enn manter sa dimoun la, e zot aksepte Lislam. Raporte par Abdullah ibn Salam, li dir, لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، انجفل الناس عليه. Li dir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn Madina, bann dimoun finn presipit ver li. فكنت فيمن انجفل, e mwa osi, mo ti parmi bann ki presipite pou al ver li. فلما تبينت وجهه, kan mo finn get so figir bien, عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. Mo'nn fini kone ki sa figir la, se pa enn figir ki pou koz manti. E zis inn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so figir, Allah Rabbul Alamin finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fizikman, ki kan ou get limem, ou fini trouv gete enn nour dan so figir, ki ou fini kone ki sa, li pa pou vinn koz manti lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, samem ti deza enn prev konsernan ki enn vre profet e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena dout, kouma bann sahaba explik konsernan li, zot dir, raporte par Anas ibn Malik, Anas bin Malik radiallahu anhu, sa sahaba la, li ti enn ti garson, li ti ankor bien peti, so mama inn amenn li kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ki li fer khidmat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li vinn enn serviter pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn res ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pandan 10 bann ane. Li'nn res avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pandan konbien? 10 bann ane. Alor, li, li finn temwagn boukou bann kiksoz ki bann lezot sahaba pa finn temwagn. E li parmi bann sahaba ki finn raport boukou hadis lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pena dout ki Anas bin Malik, depi tipti laz mem, li'nn fini koumans angaze dan bann gran gran ibadat. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe leve aswar pou fer qiyam, li ti pe lev ansam ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer qiyam ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, de la, li inportan ki bann zanfan, pa trouv zot tro tipti oubien tro zenn, ki zot pa kapav fer bann gran gran ibadat. Pa fode vinn vie bolom, vie bolfam, lerla ki fer gran ibadat. Depi tipti laz mem, bann sahaba ridwanullah alayhim, zot fini koumans angaz zot dan gete bann gran gran ibadat. Ibn Omar radiallahu anhu, Ibn Omar, li ti ankor tipti dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, kouma to pou enn extra bon garson twa, si to fer qiyam. Depi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li sa, ziska ki li finn kit dunya, zame li'nn rat qiyam dan so lavi. Zame li'nn rat qiyam dan so lavi. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi tipti mem, li ti fini ankouraz bann zenn pou zot angaz zot dan ibadat, ibadat Allah. Alor, pena dout ki ibadat, li ena enn gran lefe dan lavi dimoun. E mem bann zenn. Bann zenn pa krwar ki zot rol se zis, vedir, kan ena bann travay sosial, kot bizin lafors, se la ki bizin zot, dan ibadat, zot pli lwin. Non. Bann zenn dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sete bann dimoun ki ti pli angaz zot dan ibadat. Se zot mem ki ti aprann plis. Zot ti aprann plis avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e zot ti pe donn boukou koudme osi dan dawa, e kan ti bizin zot dan bann santie de ger, zot ti prezan pou donn koudme dan bann gran gran jihad ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn partisipe osi. Me selman, zot lafors spiritiel ti osi for ki zot lafors fizik. Alor, dan Lislam, Lislam, li pa met otan lanfaz lor laspe fizik, kouma li met lanfaz lor laspe spiritiel. Zordi zour, boukou bann zenn, zot pe pli interese si masjid organiz kikenn pou zot, fer klip pou zot, fer bann sesion karate pou zot. Sa, se pa travay masjid, ni travay imam sa. Sa, bon, zot mem zot kapav fer. Bizin imam pou vinn train ou, bizin imam pou amenn ou galoupe, bizin imam pou montre ou kouma met gol. Sa pa bizin imam sa. Sa ou mem ou kapav trase. Me masjid so rol se ki, se li fer ou interese pou fer ibadat Allah. Angaz ou dan ibadat Allah. Alor sete sa, plis seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer avek so bann zenn. Alor, Anas bin Malik, li pe rakont konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti ete. Li dir, le Mesaz d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti long, enn longer manifes, kan ou gete, ou bizin lev latet pou gete, non. E non pli ki li ti kourt, bizin bes latet pou gete. Li pa ti kler plis ki bizin. Li ti enn tin kler, me li pa ti kler, swa blan, swa kalite, plis ki bizin. E non pli ki li ti brin. Sa ni li ti brin osi, ni li ti tro kler osi. Savedir, li ti enn kouler, li ti kler, me selman li pa ti blan, pa kalite. Li dir so seve pa ti krepi, sa frize, e non pli plat, drwat. Sa ni li ti frize, ni ti drwat, li ti ant le de. Allah Rabbul Alamin finn desann wahi lor li a laz de 40 an. Li finn res a Makka pandan, li pe dir, 10 an. Alor, dan lepok bann Arab lontan, bann ti sif avan oubien apre, zot pa ti pe pran kont. Par exanp, si li pre ar 40, zot pou dir 41, 42, zot pou dir ki 40 mem. Alor, li dir, li viv pandan 10 bann ane dan Makka, ofet, li fer 13 an dan Makka, e 10 bann ane dan Madina, e Allah finn donn li lamor a laz de 60, e ki anverite, li mor a laz de 63 an. Li dir, e a se moman la, pa ti ena 20 seve blan lor so latet e dan so labarb. Sa pran tou bann seve blan ki ti ena dan so lekor, ki li swa lor so latet oubien dan so labarb, li pa ti ariv 20 seve blan. Alor, koumsamem, Anas bin Malik touzour li dir, mo pa finn kont 14 seve blan lor latet e labarb Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan li analiz, sa kout li get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe vey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam boukou, li dir, li pa trouv plis ki 14, plis ki 14 seve blan. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kit dunya avek labarb ankor nwar, seve ankor nwar. Savedir, si enn dimoun li rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn bonom avek enn bel labarb kouler blan, eski li'nn rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Pena dout ki, pena dout ki non. Pena dout ki non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti ena labarb blan ni seve blan. Antie so latet, antie so labarb, tou razoute, 14 mem pa ti ena, me 14 ki reprezant sa? Eski li reprezant kiksoz? Pena dout ki li pa reprezant, non. Li pa reprezant nanye. E se koumsamem enn dimoun, li rev enn bel boug ot. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa? Oubien li trouv enn dimoun ki bien kourt. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa? Pena dout ki li pa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, Lemesaze d'Allah ti enn kouler briyan. Ti enn kouler briyan. Li dir so transpirasion, so lasier, ti kouma perl. So bann transpirasion ti kouma dir perl. Kan li ti pe marse, li ti pe vers par devan, mo pa finn tous okenn tisi de brokar ou laswa pli soup ki pom so lame. Ki pom lame Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir kan li ti pe trap lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti soup. Lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti soup. Li dir, mo pa finn santi okenn misk oubien ambar. Sa se de gran mark parfin ki santi pli bon. Li dir, mo pa finn santi okenn misk oubien ambar ki pli parfime ki transpirasion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so transpirasion ti pe santi ki? Ti pe santi pli bon ki ninport ki parfin misk oubien ambar, bann gran parfin ki koni, ki santi extra bon, me so transpirasion ti pe santi pli bon ki sa bann parfin la. Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn zoli lekor ki bien miskle. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lekor mem, fizikman, kan get li, trouve enn man, enn dimoun ki bien miskle. Savedir sa, sete fason ki Allah Rabbul Alamin finn onor lekor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Enn lot sahabi, Al-Barra ibn Azib, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti lapersonn ki ti ena pli zoli figir e limem li ti ena pli zoli lekor. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena pli zoli figir, se limem li ti pli zoli ki tou dimoun ki ti ena. E bann Arab, an zeneral, li koni ki bann Arab ti bien, bien, bien zoli. Bann Arab, zot kouler mem, zot tin ki zot ete, alor zot deza zoli, me parmi tou sa zoli la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pli zoli, ti pli zoli ki zot tou, e mem so lekor, li ti ena enn zoli lekor. Touzour, Al-Barra ibn Azib, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, so seve pa ti krepi, e non pli plat, savedir drwat. Li ti enn longer zis, distans ant so de zepol ti ase larz, so zepol, li ti ena enn larz zepol. So seve ti pe tonbe par deryer so latet, ti boukou, e li ti pe ariv ziska lob de so zorey. Enn fwa, ti ena enn vetman rouz lor li, zame mo finn trouv enn kiksoz ki pli zoli ki li. Pa zis dimoun, zame li trouv nanye, okenn kiksoz ki ete pli zoli ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti met sa vetman rouz la lor li. Touzour Al-Barra, li dir, so seve ti pe tous so de zepol. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so seve, ti pe gard long seve, ziska ki ti pe tous so de zepol. Raporte par Al-Barra, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, so seve ti krepi, pa ti krepi, pa ti frize, e non pli ti drwat. Li ti enn longer zis, so seve ti enn longer zis, distans ant so de zepol ti larz, li ti ena enn gro labarb, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn gro labarb, li ti inpe kouler rouz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so labarb, e so, kan ti pe met bann, kouma bann oulama explike, kan ti pe met bann attar ladan, alor sa finn ena enn lefe lor so labarb, alor li gagn enn ti tin rouz. So seve ti pe tonbe par deryer so latet e ti pe ariv ziska lob de so zorey. Mo pa finn trouv li avek de vetman kouler rouz. Mo finn trouv li plito avek de vetman kouler rouz. Zame mo finn trouv kikenn pli zoli ki li. Raporte par Abu Ishaq, li dir, Al-Barra ti et kestione, eski vizaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam ti kouma lepe, sa lepe vedir enn figir mins? Alor li finn reponn, non, me li ti kouma lalinn. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so figir ki ti ete? Enn figir ron, enn figir ron, pa non pli enn figir mins. Deskripsion de Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu. Alor, Ali radiyallahu anhu, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa ti long e pa ti kourt osi. Lapo de so de lame e so de lipie ti epe. So lapo ti epe, me selman li ti soup. So latet ti gro, savedir so latet ti gro, pa vedir enn groser pa kalite, me li pa ti enn ti latet, me enn gro latet, parski so lekor ti bel, alor li ti proporsione. Zwin de so bann lezo, zenou, koud, tousala, ti gro. Seve lor so lestoma ti long, hein, seve, bann seve lor so lekor ti long. Kan li ti pe marse, li ti pe vers par devan, koumsi li pe abes li dan enn lapant. Zame mo finn trouv kikenn parey kouma li avan ou apre li. Zame li finn trouv, Ali radiyallahu anhu, pourtan so prop kouzin sa. Alor, li dir, zame mo finn trouv kikenn parey kouma li, ni avan li, mo trouve, e ni apre li. Sa bann vie dimoun ki ti ena avan osi, li pa'nn trouve, e apre li osi, li pa'nn trouve. Deskripsion de Jabir ibn Samura radiyallahu anhu. Li dir, konsernan figir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, so figir ti kouma soley e lalinn, li ti ron. Hein, so figir ti ron. Touzour Jabir ibn Samura, li dir, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn gro labous. So labous ti enn gro labous, e bann Arab, zot ti konsider sa kom enn bote. Se enn dimoun, enn ti labous ar li, kouma dir, li pa prezante dan so figir. Me ti ena enn gro labous, pa vedir enn gro labous pa kalite, hein, enn gro labous, si pe mean enn labous ki proporsione avek seki bizin. E so lizie ti long, li pa enn ti lizie, me ti enn lizie inpe tale, ki ti ena enn ti rouzir dan so blan, dan blan so lizie, enn ti rouzir, kouma sertin bann oulama dir, e ti ena tigit laser dan so de talon lipie. Savedir li pa ti enn dimoun maf, me ti enn dimoun ki ti bien miskle. Raporte par Jabir ibn Samura touzour, li dir, enn nwit pandan lakel ti ena plenn linn, mo finn trouv le Mesaze d'Allah, mo finn koumans get li e mo get lalinn. E li get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam touzour, li get lalinn touzour. Li dir, ti ena enn resanz linz kouler rouz lor li, e sertennman, mo ti pe trouv li pli zoli ki lalinn. Ti pe trouv li pli zoli ki lalinn. Deskripsion de Abu Huraira radiyallahu anhu pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti blan e kler, koumsi finn fer so kouler avek larzan. Li ti pe briye. So seve pa ti krepi e non pli drwat. Touzour Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so de lame e so de lipie ti gro, so figir ti zoli, apre li e avan li, zame mo finn trouv kikenn kouma li. Deskripsion de Abu Tufail, enn lot sahabi, li dir, mo finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ti ena dimoun ki ti pli long ki li, e ti ena dimoun ki ti pli kourt ki li. Savedir, pou montre ki li pa ti pli long dan tou bann dimoun, ena dimoun ti pli long ki li, ena dimoun ti pli kourt ki li, parski li ti enn longer zis, li ti enn longer zis. Touzour Abu Tufail, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kler e li ti zoli. Li pa gro e li pa meg osi. Li pa ti gro, e pa ti enn gro vant, tousala, li, e ni li ti meg-meg. Li pa ti long e li pa ti kourt osi. Li pa ti tro long e ni li ti kourt osi. Savedir ti enn longer zis. Raporte par Abu Tufail, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kler e li ti ena enn zoli figir. E parmi bann deskripsion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou ti dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn sign ki limem dernie profet, ki apel al-Khatam, ki apel al-Khatam. Alor, Khatam se enn sil ki nou mete, enn sele ki nou mete lor enn kiksoz. Alor, Allah Rabbul Alamin finn met enn sele lor bann profet, par met enn sele lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, savedir apre sa, pa pou ena kiete, pa pou ena ankor profet. Alor, sa sele la, kouma li ti ete? Alor, raporte par Jabir ibn Samura, li dir, al-Khatam di mesaze d'Allah ti ant so de zepol, li ti kouma enn bout laser rouz, parey kouma dizef d'enn pizion. Dizef d'enn pizion, sa enn bout ki ti pe eleve. Raporte par Abu Sa'id al-Khudri, li dir, Khatamun Nubuwa ti lor ledo di Profet sallallahu alayhi wa sallam kom enn bout laser eleve. Enn bout laser eleve, anplis, ki li ti aparan, se samem ki sa sahabi, Salman al-Farsi, ti pe rode avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ki li amenn iman lor li, ki limem, parski sa se bann sign ki ti deza mansione dan bann liv avan osi sa. Alor, se bazan lor la mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe sarye zanaza, li trouv Salman al-Farsi pe rode, alor li finn avans so linz ki ti lor li, so rida. Lerla, kan li trouv sa, li amenn iman deswit lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan nou rasanble tou bann hadith ki koz konsernan deskripsion fizik Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou kapav rezim li dan sa fason la. Nou dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn zoli dimoun. Li pa ti tro long e li pa ti tro kourt osi. So groser ti zis, li ti bien miskle, li ti kler, enn kouler blan briyan, so seve pa ti krepi e nonpli drwat, so seve ti long ziska so zepol, so latet ti gro, so figir ti ron, so lizie ti long, so labous ti gro, li ti ena enn gro labarb, li ti ena bien tigit seve blan, distans ant so de zepol ti larz, so bann lezo ti gro, seve lor so lestoma ti long, so lame ti dir par lao, me so pom lame ti bien soup, so de lipie ti gro e dir, ti ena tigit laser dan so talon, ti ena enn bout laser lor so ledo ant so de zepol, kouma enn dizef pizion ki samem ki reprezant li al-Khatam, savedir Khatam an-Nubuwa, se samem de sign ki li ena enn sele lor li, ki montre apre li pa pou ena okenn profet. Alor, vwala enn tipe dan ki fason Allah Rabbul Alamin finn kre so meyer profet, meyer mesaze, meyer kreatir. Alor, li kre li dan enn pli zoli form ki kapav. Alor, pena dout ki tousala se pou onor kisannla? Pou onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E osi, ena plizier bann lezot fason ankor ki Allah Rabbul Alamin finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki, inshallah, nou pou pran dan bann leson ki pou vini. Alor, apre ki nou finn aprann konsernan bann kalite fizik di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inshallah, apartir bann leson ki pou swiv, nou koumans aprann konsernan bann karakter di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e sertenn de so bann labitid. Alor, tousala, li pou ed nou pou nou amelior nou bann karakter, amelior nou bann manier, e petet par sa, inshallah, nou kapav vinn parmi bann meyer mizilman, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir meyer parmi zot, se selwi ki ena pli bon Bon karakter, bon manier. Alor, sa se bann kalite ki nou bizin kone kouma nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ete, e nou imit li ladan osi. Alor, nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin, li fer nou vinn parmi bann ki rev nou Rasoul, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e pou nou rasire ki nou finn rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vwala, sa se bann kalite ki bizin ena dan sa Rasoul la. E an pasan, zis nou rapel zot, si enn dimoun inn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so rev, pa ve dir ki li finn gagn Jannat. Atansion, krwar kan rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn gagn garanti Jannat. Alor, pena okenn hadis ki dir selwi ki rev mwa, alor li finn gagn garanti Jannat. Korek? Alor, si ou'nn reve, alhamdulillah, enn bon sign. Pena dout ki enn bon sign. Me pa krwar ki ou'nn gagn sertifika Jannat avek sa. Alor, nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin fer nou rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou demann dwa ki lezour di Qiyama, nou vinn, nou lev parmi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lor la, nou terminn nou leson pou azordi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.